Nyob zoo nawb, tau ib ntus no tsis tau muab tso li os cov phooj ywg, tuaj pab nram nroog Laj Khaib no. Wb tuaj mus thoj peb daim ntsa no rau tus muam, tus muam tom Xa Vam. Nws yuav siv ob peb ntsa no thiab, nws ho yuav siv tus kwv nkawd lub tsheb no ces kom wb tsav pais no ces wb tsav tsheb no rau tus muam puag tom Xa Vam thiab thoj peb daim ntsa rau nws thiab. Kuv tus txiv ho yuav mus nrog peb tus txiv ntxawm es npaj wb mus nrog es caum nws tus poj niam mus hais poj niam puag pem Đồn Sai na. Tus niam ntxawm nws tsis kam los li ces tsam no los yeej tseem khiav txog tav no. Los txog tau ob peb hnub rov qab khiav dua ces yeej tseem khiav txog tav no ces hnub no ho yuav mus nrog lawv sib tham kom muaj chaw txawb chaw rau, nrauj los nrauj tsis nrauj los kom tham kom tas lus no ces nws nrog lawv txiv ntxawm sib tham ho kuv ces kuv nrog nws mus. Ib chim yog nws tham tag ntxov no ces nrhiav qhov chaw rau kuv tus tub nrab kawm ntawv, nws mus kawm ntawv Suav no ces nrhiav qhov chaw rau nws kawm ntawv Suav. Ces peb pais ua ke puag tom nroog pais. Ib ntxuav li plhws. Tau ob peb hnub no ces tsis khoom los yees rau sawv daws saib li thiab, hauj lwm ntau thiab ces hnub ub hnub no ces tsis khoom los tawm rau sawv daws saib li. Ntshe sawv daws twb tsis nco qab li na, tsis nco qab caum li thiab. Tus nco qab caum los kuj tseem caum txog li 20 leej kaum tawm leej thiab. Tsis nto pua li, tsis nto pua tsis nto caum li, kaum tawm xwb. Hnub no yuav coj sawv daws pais ncig nroog Xa Vam no na. Yuav coj tsheb rau niag muam thiab yij nkawd Xa Vam no ces yuav coj sawv daws pais ncig nroog na, peb mus ua ke na. Tsis ntev kawg nkaus tsis tau tawm li. Peb pais ua ke. Lam plhws plhws. Txoj kev zoo no. Tsis yog kev ya na, kev av nkos los nag ces nplua pes npleev. Nram nroog Laj Khaib ces nyob puag pem hauv zos, kev tseem zoo no. Peb lub ces rau ntawm no, me me aiv ntawm no. Peb ces qhov av hliav tiag. Av me aiv no, lam nyob. Tsheb loj nyob ntawm no. Kev tsheb loj kev yam. Hauj lwm mas ntau tiag tiag ua tsis paub tag. No cov no ces tsis muaj liaj teb liaj coj tag tab sis mas hauj lwm ub no ces ntau kawg nkaus. Tus txiv lawv ces ob peb hnub no lawv tsis tiav zog, lawv tsis mus khawb av, yog lawv los so tsis tau pais khawb av dua. Peb los cog liaj tag, ua lawv zog tau ob peb hnub, ob peb hnub no lawv cog liaj tag tsis laib ua zog. Txog puag tom nroog Xa Vam no, txog ntawm lawv lub hoob kas, txiv ntxawm lawv yuav sib tham hauv no, tab sis tej zaum lawv tsis pub tsom, tej zaum tsom tsis laib. Txiv ntxawm lawv tuaj sib tham hauv lub hoob kas npab, lub npab no lub npab Yos. Ha? Tsawg kawg. Suav a, tsis suav li, tsis tau suav. Tus muam tus yij hlob nkawd tuaj nrog noog thiab, tsis muaj twg li wb thiab, muam yawm yij nkawd xwb thiab. txiv ntxawm ib tug phooj ywg hnav tsho xiav xiav tod nkawd xwb tsis muaj neeg, cov tij lawv muaj hauj lwm lawv tsis tuaj ces peb tsis tsaug leej tuaj nrog mloog seb lawv sib yuav los yuav sib nrauj tsis paub li, qhov nrauj qhov ntau. Lawv lub npab no yog lub zos no lub zos Npab Yos no, lub zos lawv hu npe Nplog tsis paub npe Hmoob hu cas. Lawv tuaj sib nrauj lub hoob kas Npab Yos. ແລະ ຂອງແຖມທຸກຊະນິດເຂົ້າມາໃນສະຖານທີ່ບໍລິເວນທຳການໄກ່ເກ່ຍຢ່າງເດັດຂາດ. ມາດຕາ 4 ໃນເວລາທຳການໄກ່ເກ່ຍ ທັງສອງຄູ່ກໍລະນີຄວນເອົາໃຈໃສ່ອອກຄຳຄິດຄຳເຫັນ ຕ້ອງໃຫ້ມີຄວາມຈິງ. ບຸກຄົນໃດຖືກໂຈດ ບຸກຄົນນັ້ນຕ້ອງ ການຈັດຕັ້ງຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ເຊີນມາເຂົ້າຮ່ວມເພື່ອຮັບຟັງຫາງສຽງສ່ວນຫຼາຍ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ເລື່ອງໃຫຍ່ກາຍເປັນເລື່ອງນ້ອຍ. ກຽດຊັງ ບໍ່ຮູ້ພາສາກາງ ພາສາລາວລຸ່ມ ແມ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ເວົ້າ ແຕ່ໃຫ້ມີພາສາແປໃຫ້ກິນໄດ້. Tsis kam, tsis kam zoo lawm no los kawg rov qab tuaj ces txaus ua li cas los kawg mam li ua mus tom ntej na. Ces hais no koj xav li cas? ພີ່ນ້ອງທາງໄທແມ່ຍັງລົມແມ່ວ່າໃຫ້ແມ່ກັບ nyob mus nyob li Nplog hais npab mus ທາງພີ່ນ້ອງຂອງແມ່ ຜູ້ນີ້ມັນເປັນແມ່ ເສື້ອຂາວນີ້ກໍແມ່ນອ້າຍ ໃຫ້ເຮືອນໃຫ້ອ້າຍນ້ອງເດັກຄິງໆ Kuv hais thiab, kuv cuag nej ua neej no yog kuv, kuv xav tias qhov yog kuv yeej paub lawm, qhov tsis yog kuv yeej paub lawm. Ces koj txim txim rov qab xav, peb muab kho seb puas haum yij nroov nkawd seb los tham li cas. Nej hais li cas los yuav li ntag, nej teem txim li cas teem li, yeej tuaj yeem laiv ib puas kaum tsav ntag. Yog ua li cas los ua li ntag no los kawg rov qab mus nyob ib ntus. Tsis rov lawm, tsis tau hais qhov kwv tij txog nkaus li no ces tsis rov. Hais plaub tsib kheeb ho kwv tij lav ntaub lav ntawv los lav muaj txhua lawm. Kwv tij ne peb tsis tau nrog xij ne, muaj ua txaus lawm tsis rov lawm na. Tab sis mas qhov no kuv xav no, kuv xav no, xiam, koj yeej yog niam ntxawm, koj yeej yog ntxhais thiab na, ces kuv hais no rau koj na, kuv xav hais tias koj rov, rau qhov hais tias lav mas yog lav hauv kwv tij xwb yog, neej tsa tsis tau koom. Kuv hais ntawd koj, ho qhov no yog ua no ces neej tsa no tuaj koom dhau lawm. Koj muab xav no, koj tsis xav tom ntej los koj tsum xav koj cov nus na, kuv hais koj. Cov nus tsis yuav kuv, kuv nrauj tag tsis yuav kuv los kuv nyob kuv ib leeg li no. Kuv tsis zoo na, tsis zoo li ntawd. Tsis zoo na, kuv hais koj tias tsis zoo na. Tsis zoo los kav liam, nej tsis paub kuv lub neej, nej tsis paub kuv lub neej. Tsis zoo na, koj txhob cais koj nus tham koj, koj mloog tham na. Tej me nkauj muam nraug nus na, kuv ua kwv kuv tsis tau hais koj ib zaug kiag, zaum no yog thawj zaug kuv tau hais koj. Tsis yuav lawm, koj txiv lub siab lim hiam lawm, tsis yuav lawm xwb. Nej peb leeg, nej peb leeg muaj nais npab, muaj peb, ces xab mus mas thwv. Ces yog tias tseem rov qab ua li qub thiab no ces npab peb tuaj peb tsis tuaj tham li no na, peb tuaj txog peb yeej thov ntawv nrog lawv tham na. Peb xav mas peb xav twg twg yog los ua tus ntses na. Tsis yuav lawm xwb. Twg twg los ua tus tshem, yog yeej ntxoov ua tsis tau, twg twg los ua tus tshem yeej ntxoov tawm na. Ces tseg tej me nyuam nyob ua nroj ua ntsuag, tsis muaj neej los muaj, tus muaj neej lawm los muaj. Kuv xav tias koj txhob yuav koj lub siab nkaus xwb mas. Yuav tsum yuav sawv daws hais thiab. Hais li ntawd rau nej, yeej txhua kuv yeej vaj muaj lawm, nej kom kuv rov qab hnub no ces tuag hnub no, rov hmo no ces tuag hmo no xwb, tsis rov lawm xwb. Nej cov me nyuam nej yeej paub koj txiv lub siab lim hiam, kuv tsis rov lawm xwb. Lawv yeej paub los mas. Tsis yuav, kuv mam li los nrog kuv tus tub nyab nyob nrauj kom tas kuv kom tu kev rau. Koj ua kom Kuv hais li no nws ua cas, qhov no mas kuv hais koj xav xwb na. Peb tsis muaj txoj cai yuam koj na, tab sis koj xav nrauj tag, ib txhia nrauj tag, xav xav los sib yuav los tsis tau sib yuav vim yus muab sib hais ces dej txiag paug siab lawm, niam txiv ces tsis zoo ces tsis tau sib yuav dua lawm. Tsis tas li no, ua li hais tej me tub me nyuam loj loj lawm, nej twb tos lawv lub zog noj lawm xwb, tam no nej ua tsis tau noj lawm, tos lawv lub zog noj xwb. Ces kuv xav hais tias zaum no peb muaj ib ntxoov zog kom txaus thiab seb yeej ntxoov npaum no lawm, yeej tau muab qhov ntau ntxiv mus. Yog ho tsis pauv no los hais tag nrho peb yeej tsis kaw koj nom tswv qhia rooj lug, koj mus yeej tsis txwv. Qhov peb tsis tshua kam tuaj no vim tuaj txog hais ntshai tsam hais koj tsis kam yuav li no peb thiaj tsis tshua kam tuaj. Yog koj yuav peb lus ces tuaj txog ces peb yuav tsum kom mus xwb, mus hla lus tag nrho hais tias kom peb tau cov qhob mus tseeb tseeb thiab nim no hla lus hais tias kom tau Hmoob ces kom tau tus ko khov khov tso. Tab sis mas hais mus cas los koj hais tias tsis yuav xwb no ces tsam no peb tsis muaj qhov xam maj yuav qau koj mus os. Yog zoo na, tsis zoo koj txhob muab lub tswv phau rau peb hais tias vim peb thiab no thiab, kuv hais ncaj rau qhov tias peb tsis yuam tab sis peb yuav hais qhov kom lub nrab lus rau koj hais tias kev txom nyem nrauj tag ces muaj mob muaj nkeeg tuaj ne, kam noj kev haus ne, kam yus mus nrog luag nyob tsis zoo yus nyob yus, kev txom nyem los ntau yam ntau tsav tuaj. Ces nim no ua ib siab. Koj yuav yus cov nus hais ib zaug. Twb tsis tau yuav lawv hais ib zaug, yuav no lawv tuaj hais tias yuav lawv hais ib zaug lawm. Koj nyob koj yeej tsis zoo qhov twg tuaj na. Peb yeej pub tab sis tsam tsis zoo rau koj xwb. Koj twb nyob ua laus tas twb xiam hlwb tas li koj lawm na, kuv xav tias cia kom koj tuag li ib nyuag faus zoo ua. Ntshe twb nyob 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 khwv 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 laus tas li no. Kuv tias laus lawm me muam, koj tseem mus nrog tej me tub me nyab nyob, yus tus me tub yus yug mas tsis luaj twg na, tus me nyab. Ib hnub twg luag yog hais ib lo lus ntsaws siab yus tu siab, peb tus nra mos twg tsis muaj chaw mus. Rov qab nrog peb tej dab laug nyob los peb muaj peb lub neej koj los nyob, nyob tsis tau li os. Cov dab laug muaj nyab txhua tus thiab, cov dab laug mas yeej tsis hais cas koj li, nyob tus nyab hais ib lo rau yus ces yus tus peb tus me nus hais ib zaug koj tsis yuav ib zaug li, tsis yuav li, tsis yuav ces tsis yuav lawm xwb. Tsis rov ces tsis rov. Nyob zoo tso koj txiv, nyob li lub chaw chim no chim tag tso wb mam rov qab los nyob kev neeg nyob kev, tso koj tuaj tod los ncaj qha wb niam txiv nyob rau qub na, yog tuaj nrog kuv pw ib ob hmo koj ho los tom no npov, koj ho los ua qhov tuaj los koj mam sib cog sib cog ua cas. Kuv yuav los mas, kuv nyob tom koj tus tuaj na, koj tuaj kom kuv xyuas koj ntag no no, cas kuv mus no na, tib tau ua na, chim txhab los nyob qhov kuv tsis muaj poj niam thiab kuv tsis kuv tau. Nws los hais qhov no ces koj txiv tuaj tom kuv, nyob lam ntxuav ib ntus seb ua cas, tau tuaj pw ib ob hmo tod koj ua num qhov txhia ua num kuv tub nyob. Nug los mas cov xyoo ntawd hais tias nrauj xeem kuv lug. Xyoo ntawd kiag los ntawd rau hauv xwb, tsis kam thiab. Peb yuav lawm thiab. Lub xeem. Tham tsis tham ces peb khiav los pem tsev, cov no twb 2 moos, 2 moos tav su. Tsis tham tsis tham los li, twb tsis tiav li, tsis tiav li ces muab xa toj, xa toj mus tim qhov chaw loj ces peb los pem txiv ntxawm lawv tsev no. Xa toj tim xav. Ces peb rov qab, tsam no twb 2 moos tam sim, 2 moos tam sim ces peb los noj mov no txiv ntxawm lawv tsev no na. Txiv ntxawm kom nrauj ces nrauj dab nrauj xeem tib si. Kom nrauj dab nrauj xeem ces niam ntxawm thiab cov dab laug tsis kam, lawv tsis kam nrauj xeem, nrauj txiv cai xwb, tsis nrauj me nyuam, tsis nrauj kwv nrauj tej, tsis nrauj dab nrauj xeem. Nws ces hais tsis haum, tham tsis haum, cam tsis haum li ces lawv muab xa rau tim qhov chaw loj lawm mas li mus nrauj tid no ces nais npab ua ntaub ua ntawv xa rau tim qhov chaw loj. Tab sis tsuas yog tsis muaj kev vun vais ntxhov siab xwb os, hais ncaj qha tias tsis ntxhov siab qho los yeej ntxhov siab ob qho no. Tam sim no mas nws yuav kom tuag rau yus tsev neeg Hmoob xyoo no tham li na. Tsis yuav koj kaum tsis yuav koj los yog kuv xav tias koj txiav txim siab thiab koj tsis txhob pheej tias es kuv pheej nco nws thiab. Koj tsum dab tsi nws tseem los muab koj tua na, koj paub qhov no na. Tsam no mas zoo siab rov qab los mas xyov puas zoo siab yuav nws na. Kuv hais no na, nws cov ua xeem xoom xeeb los lub liaj tod ces ncaj qha tias kuv tij lub xwb ces thuav tij xwb no. Kuv tij xyoo ntawd kuv tij ua kuv nyiaj na, no los kuv tas plaub lub txiv ntawd no thiab na. Tsis tau kuv qhov nyiaj na. Qhov ko kuv hais rau koj hais tias yog ntawd leej twg puas ua koj pov thawj na? Ua los mas, hlauv cas ua los mas. Ua pov thawj hais tias lub liaj no.